Na iya tu malaika e pada komputer e, de millau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, ciceng mi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyana tu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sabbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaika e nasai massumbangi lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaika e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaika. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene weddingi, Pak, to millau doang kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai sakka e gare. Ta siaga persen sakka e? 2,5 to? Iya ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Iya ko 1 miliar siaga to? 2,5, de na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sabbu dina, naberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle, na 10 mi sabbu. Iya ko 100 juta dita. Na meki mabberengi 50 persen, na 50 patu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namanya kan nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangan 50.000 mata pala limanna. Sangai kapati, iya ko 10 mi sabbu dina na seppi. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre. Ka tellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya, hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama, pada ko moto isi polowenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jamaah isya, nappa lao tokki mabbere jamaah subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Nala bocokna nalao masigie, nasalena massikiri. Nappai 10 menit, empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura gibukang, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf senna tu, letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi, umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jadi aja tamacigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Je, tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nangka sogi, nangka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli silo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak. Tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkada sogi yanu nasaba macca ya ide. Sogi yanu nasaba jagoi maddekeng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle." Aga nasa Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malallu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa kepengelli. Setang iya tu. Tania pengelli iya tu. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki iya millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, makaplak lutu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarama. Sininna ustaz e kongka kadage baca-baca paddoangeng-paddoangeng sogira, tappa engka tu napodangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya aga je nangka iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu purana toroi Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang. Majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pak kede galakna tai makkareso nasogi, de naga coyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Madari lalo de nanrerenna motoro'na. De ko galak mani. Ya, tapi mako mati itu madari lalo apoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Itu kere. Magi na de battai de dapat pisaui tapi de to nako ko pangkajenne ko mimero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo namokko ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkange. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengang de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedakkai natola abalae. Aja nakenna ko musibah napamassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidakka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na nessa Puang Allah Ta'ala kai parewakangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tu pui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asa mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja onroi mellau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde onroi mellau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali. Magai, nasaba iya tu ko ramalangi, setang iya sakir. Sakireng ya. Ah, tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes toki. Karena mana ka tuli musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napassunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de gaga ko nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de ntarala ko tu bangkero. De je kami najama. Iya tau de kana passunna iya tu. De gaga sisa me ibu de kada ancaji anu ko nasa aja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah apa-apa, nang kayu ri masampaja selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cek na bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na bola melo ya motoro mako, pakeang tuli melo le modelena. Iya roane tuli amo tu jasa na nak golong-kolong de to. Dega, dega, iya makkunrai itu dega tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengka ro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilik kutumita tu jangi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda, iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh, tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo atau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh sana tu manre tengah benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkanana depa tu to messo ustaz e. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne aja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih, hangat, air hangat tuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Enangka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.